Pamiarsa, parikrama sastra utawi nyastra ring Bali rauhe mangkin sampun arang kapanggih sajabaning ring genah-genah suci utawi pura. Sastra inucap nenten wantah mapaiketan sareng geguritan, kidung, kakawin miwah sane lianan, nanging madaging pangweruan sesuluh urip, sesana sane dados sepat siku-siku ring sajeroning nglintangin kauripan. Duke riin, kawentenan puri, jero, griya, miwah pasraman ketah ngamargiang parikrama sastra utawi nyastra. Sastra pinaka daging-daging pangeruhan, anggen dasar nglintangin kauripan, sane pinaka tetamian leluhur Bali. Ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, nyastra ring Bali sampun arang kapanggih. Silih tunggil griya sane kantun rajeg ngamargiang nyastra sawilang wuku, inggih punika Griya Gede Blayu Tabanan. Nenten wantah magenah ring pura pangastan, nyastra inucap taler kalimbakang ring genah sane lianan, sakadi ring Jero Subamia, Tabanan, antuk nadunang samian Ida Pedanda miwah panglingsir puri sajebag Bali, sane matetujon napi daging panguruhan sane katami saking panglingsire nguni, sida kauningin, karesepang, tur katelebang anggen sesana antuk nglintangin kauripan. Membaca kembali, mengungkapkan kembali jati diri dari yang mengikuti ini, Brahmana maupun Satria begitu. Karena beliau-beliau ini mempunyai fungsi masing-masing. Nah, jadi di dalam mengimplementasikannya kepada masyarakat supaya mengena, supaya betul-betul berdasarkan sastra, bukan berdasarkan ego. Seperti itu. Dan kemudian menjadikan satu jati diri. Karena menuju, apa namanya, perilaku yang sujana itu harus dituntun secara baik. Napi malih ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, rasa eling krama ring sajeroning ngamargiang dasar-dasar sastra pinaka titi pangancan nampenin pakibeh jagat sampun kalempasang, malarapan nyastra, Ida Pedanda, para panglingsir puri, kaptiang sida nglimbakang daging pangeruhan punika majeng kramane, antuk ngraksa kahanan jagat Baline sida mawali trepti, tur eling antuk mulat sarira. Kita selaku penglingsir, ya, selaku peranda, yang merupakan wiku daripada sastra itu, kalau zaman dulu kan pusat-pusat ilmunya sedemikian. Jadi kalaupun diimplementasikan sekarang di kehidupan kepada anak-anak muda, tentunya harus berdasar suatu perilaku-perilaku yang baik, beretika, jujur, sopan. Nah, hal-hal itulah yang akan menimbulkan rasa pada pribadinya masing-masing akan menohok kepada kepentingan kebersamaan, bukan ego-ego pribadi. Jadi, penekanan-penekanan para wiku itu di sana letaknya. Jadi, sehingga kebersamaan-kebersamaan itu menjadi sebuah landasan. Contoh, ya, sastra apa itu munculnya dari suatu Bhinneka Tunggal Ika. Nah, apa maknanya itu? Kita menyatukan diri untuk satu tujuan. Hal-hal yang semacam itulah yang terungkap sebenarnya. Dan sekarang harus dibangkitkan kembali. Justru Gubernur Pak Wayan Koster pun telah menekankan hal itu. Juliana, Bali TV.